sos valiente, que no teme a lo que siente. Alma, mi hija. No lo puedo creer. Y dígame, ¿qué hace vestida así? ¿Cómo consiguió Alma? Se la robé a la madre. ¡Ringo! ¡Ringo nos estaba llevando al pueblo cuando un cura se interpuso en el medio del camino! Ringo frenó. Lo debe haber matado a él y a ella. ¿A ella? Sí, a ella. A la mujer vestida de monja. A su niña bonita, que es el demonio en persona. No soy una santa, pero yo a usted de verdad lo quiero, Valdés. Miguel no se animó a enfrentarme y la mandó a ella. Por eso ahora lo odio más. No parece que me quisiera, oiga. Yo sigo enamorado de Fabiola. Y no me parece correcto haberle robado a la hija. Igual, ella no la defendió. Usted no se imagina cómo yo defendí a mi chiquita. Como a mi propia vida. Pero ellos pudieron más. ¿Sabe qué? Si no vuelvo a ver a mi hija, prefiero estar muerta. Venga. Venga. Ya va. Yo a esta niña la defendería con mi vida. Mi Sam, estás mintiendo. Algo te pasa, manita. No me pasa nada. Permiso. Ángela. Déjala. Es que no me gusta cómo se fue. Está nerviosa. Debe sentirse culpable como yo. No puedo dejar de pensar en Willy. Tengo miedo por él. Me pregunto qué puede estar pasando. Yo me pregunto qué pudo haber pasado contigo, mi amor. Yo soy la que me siento culpable. Perdóname, Juan Marcos. Perdóname, mi cielo. Sí. Hablé con el médico. Ya te dieron de alta. ¿Se vienen con nosotros o se regresan a Los Ángeles? No fui a buscar a Juan Marcos. Por ti. ¿Por mí? Sí. Yo de verdad cambié, Ringo. Quiero dejar mi pasado atrás. Quiero olvidarme de esa obsesión que tenía por Juan Marcos. Y empezar de nuevo contigo. Construir juntos una relación. A ver. Espere, ¿usted me está hablando en serio? Sí. Y te voy a demostrar todo lo que significas para mí. Por favor, Jesús, necesito que se reanime. Necesito que me escuche. Es importante lo que tengo para decirle. Jesús, escuche. Me desmayaron para quitarme a mi hija. Laura no pudo hacer nada para evitarlo y eran muchos hombres, estaban armados y por un momento pensé que iban a matarla. Jesús, por favor, míreme. Necesito que se conecte con el amor de una madre que está desesperada. Necesito encontrar a mi hija. Cueste lo que cueste. Yo no se la quería quitar a la mamá de ninguna manera. Pero ahora que la tengo en mis brazos, no quiero que nadie me la quite a mí.
Y por supuesto, yo no voy a permitir que esta niña crezca en este infierno. Hey, ¿logró entender algo de lo que le dije? Quiero irme con mi hija, lejos de este lugar siniestro y lleno de muerte. Quiero llevármela a un lugar de luz, de amor, de vida. Ivonne le robó a la niña. Que yo siempre he dicho. Ella es una perra. No es más que eso. Es una perra, una mujer mala. Jesús. Jesús, ayúdame. Se lo suplico. Perdón. Te estaba buscando. No sabía que estabas acompañado. La voy a ayudar. Gracias. ¿Qué me quiere decir con todo esto? Que me regreso a Los Ángeles. Con mi hija. ¡Que alguien me ayude! ¡Fernando! ¡Estás enferma! Señora, yo no sé quién es usted, pero por favor, sáqueme de aquí, sáqueme de aquí. Yo me llamo Guillermo del Castillo. Sáqueme de aquí, por favor. ¿Eres tú? ¿Quién? ¿Yo qué? Tú eres quien va a destruir a mi Jesús. Hola. ¿Le dijiste a alguien de mi llamada? No, a nadie. Mejor así. Dígame qué tengo que hacer. Vea hasta donde termina el pueblo. Ahí hay un camino. Ve por él. Después de unos metros vas a ver que se bifurca. Toma por la izquierda y cuando estés ahí... Te voy a volver a llamar. Está bien, yo voy a hacer todo lo que usted diga. Es lo que te conviene. Mire, yo no sé quién es usted ni qué es lo que quiere. Solo le pido que por favor no le vaya a hacer nada a Willy, ¿sí? Yo necesito que me jure que él está bien y que no lo va a matar. Tú haz lo que te pido. Y a Willy no le va a pasar nada. ¿Todo listo, papito? Sí. Hay gente afuera que te espera. Hey, no te equivoques, ni te arrepientas. ¿Ahora sí me va a contar qué está pasando? Una mujer arruinó la vida de mi padre y de mi hermano. Los separó. Nos volvió locos a los dos. Qué bueno que Juan Marcos se quedó firmando los papeles del acta. Oye, ¿Samantha? Pensé que iba a estar aquí. Pues no está. No nos podemos ir sin ella. Es mi hermana. Yo creo que ella es la que se fue sin nosotros. Esa mujer es la culpable de romper un lazo único entre un padre y un hijo. ¿Tú qué piensas, Ringo? ¿Mm? ¿Qué piensas que se merece una mujer así? ¿La muerte? Eso es justamente lo que va a tener. Esta vez nadie la va a salvar. Nadie. Recuéstate. Yo te traigo algo de comer. No. No quiero comer nada. Gracias. Lo que yo necesito es otra cosa. ¿Qué necesitas? Sabes que yo te puedo conseguir lo que desees, lo que me pidas. Tú no puedes conseguirme lo que yo necesito. Yo lo que necesito es una mujer buena. ¿No crees que yo soy buena? No tan buena como tú.
pureza, dulzura, fragilidad. Yo no soy bueno. Yo soy un hombre malo. Y yo estoy buscando una mujer que sí, que sea buena, pero necesito que sea fuerte, dura, brava. ¿Me entiendes? Ya estoy donde me dijo. Bueno, ahora vas a pasar unos matorrales. Sigue el sendero que está marcado. No te vayas a desviar. Siempre hacia adelante. ¿Y Willy? Vivo. No sé si hacemos mal en irnos. No puedo dejar de pensar en Fabiola y en su hija. Yo tampoco. Me siento mal. No pudimos ayudarla. Escúchame. Esto que estoy haciendo, lo estoy haciendo por ti. Tú no merecías estar más en ese lugar. Mamá, vamos a estar juntas para siempre. Siempre, siempre, siempre. ¿Vas a salir? Sí. Necesito tomar aire. No salgas. Deberías quedarte acostado. Tú no estás bien. Gracias por preocuparte. Pero ya me siento mucho mejor. Necesito salir. ¿Y puedo preguntarte a dónde vas a ir? A un lugar... A un lugar que siempre me ayudó a pensar. ¿Quieres que le diga a mi hermano que te acompañe? No. Necesito ir solo. ¿Sabe una cosa, Lady? Yo no quería volver a beber. Yo no quiero volver a ser quien fui. No quiero. ¿Se va a ir? Sí. ¿Me va a ayudar a recuperar a mi hija? Se lo ruego. Sí, la voy a ayudar. Palabra de Jesús Matamoros. La voy a ayudar. ¿Me estabas buscando? Y dime, pequeñita, ¿vas a ser tan salvaje como tu mamá? Porque si es así, va a ser bien difícil cuidarte. Estás tan bonita. Te pareces mucho a ella. Te voy a cuidar toda la vida. Te lo juro. Yo sé que tú no quieres estar separada de tu mamá. Pero el problema es que ella eligió mal. Pero, ¿sabes? Yo voy a hacer todo lo posible por recuperarla. Para que estemos juntos otra vez. Los tres. Hermano, Sam desapareció. Otra vez. Qué mal elegiste, Samantha. Cuánto te equivocaste. Y qué caro lo vas a pagar.
Te amé con locura, con pasión, con mi vida. Podríamos haber sido tan felices si no te hubieras enamorado de mi hijo. ¡Que alguien me ayude! Hubiera vivido para besarte, para acariciarte, para cuidarte, para hacerte el amor. Hubiera vivido para ti. ¡Quiero salir, Fernanda! Elegiste mal. Pero ahora yo estoy eligiendo bien. Ya está, mi amor. Como debe ser. Ni de Willy, ni mía, ni de nadie. Mi Sammy. Mi Sammy. Perfume de mujer buena, brava y bella. Y envenenada.